Greetings to you, my dear viewer. Kumprimentus ba imi belun sira. My name is Pastor John and my translator is Gerardo da Costa. Pastór nia naran John, John, ha'u-nia naran Gerardo da Costa. We come to you from Sitam, Timor-Leste. Ami husi Sitam, Timor-Leste, mai ba imi. And we welcome you to our weekly devotional program. Ami fó benvindu ba ita-boot sira mai ami-nia programa devosaun semanál. Called the Pillar of Hope. Ne'ebé hanaran Ai-riin Esperansa. Yeah, we meet here every Thursday. Ita hasoru malu iha ne'e sempre kada kinta-kinta. And we encourage you, my viewer. No ami fó korajen ba ita-boot sira ne'ebé haree hela. Because we know people are going through hard situations. Tanba ita-boot sira hatene katak ema barak ne'ebé agora daudaun sira hasoru hela situasaun ne'ebé difisil. And we need encouragement and hope. No ita presiza duni korajen no esperansa. It is here we give you that hope through the word of God. Entaun, iha ne'e maka, liuhusi iha ne'e maka ami fó ba imi esperansa ida-ne'e ba ita-boot. We trust the sharing of today is going to bless you. Ami fiar katak fahe ohin loron ne'e sei bensaun ba ita-boot sira. Our topic for today is called Ita-nia tópiku ba loron ohin mak Overcoming the Lies of the Devil. Manán ou ultrapasa diabu ninia bosok. Let me repeat again. Husik ha'u repete fila fali. Overcoming the Lies of the Devil. Manán ou ultrapasa diabu ninia bosok. And we are going to start with a word of prayer. Ita sei hahú ho orasaun. And then we are going to the word of God, and then later the sharing. I depois ita sei ba lee Maromak nia liafuan, depois ita sei ba hamutuk. Let us pray. Mai ita halo orasaun. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu, Aman, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Because of this moment you have given us to hear the word of God. Tanba momentu ida-ne'e Ita fó ba ami hodi rona Ita-nia liafuan. And we pray that the sharing of today be a blessing to our viewer. No ami harohan katak fahe ohin loron ne'e bele sai bensaun ba ami-nia belun sira. And let the sharing give our viewer a hope in whatever situation he or she is going through. No husik fahe ida-ne'e bele lori esperansa ba ami-nia belun sira ne'ebé maka agora daudaun situasaun saida de'it ne'ebé sira hasoru. In Jesus' name, Hodi Jesus nia naran. We pray and believe. Ami halo orasaun no fiar. Amen. Amen. So our sharing today, we are going to read two scriptures. Entaun, ita-nia fahe ohin loron ne'e ita sei bá lee eskritura rua. The first one is Numbers 23, verse 19. Primeiru ne'e iha Númeru, kapítulu 23, versu 19. And the other one is John 8:44. No ida segundu maka iha Evanjellu João, kapítulu 8, versu 44. And they will guide us in our topic today. No versu rua ne'e maka sei dirije ita ba ita-nia tópiku ohin loron ne'e. Which I have already said is called Overcoming the Lies of the Devil. Ita-nia tópiku ne'ebé ha'u dehan ona katak manán ou ultrapasa diabu nia lohi, ou nia bosok. The first scripture in Numbers 23, verse 19. Eskritura primeiru iha Númeru, kapítulu 23, versu 19. It says, Ne'e hateten hanesan ne'e. God is not a man that he should lie, Maromak ne'e la'ós ema ida ne'ebé bosok. Nor a son of man that he should repent. Nia la'ós ema nia oan-mane ne'ebé troka hanoin. Has he said, and will he not do? Nia sei la halo tuir buat ne'ebé nia ko'alia ka? Or has he spoken, and will he not make it good? Nia sei la kumpre buat ne'ebé nia hateten ka? Then the second scripture is John 8:44. Depois, eskritura segundu ne'e iha João kapítulu 8, versu 44. Jesus told the people here Jesus hateten ba ema ne'ebé maka rona ba nia iha ne'ebá. Who rejected his teaching, Ne'ebé maka rejeita ninia hanorin. And he told them, No nia fó-hatene ba sira. You are of your father the devil, Imi husi imi-nia aman diabu. And the desires of your father you want to do. No imi hakarak halo tuir imi-nia aman nia hakarak. He was a murderer from the beginning. Hori uluk kedas nia mak ohodór. And does not stand in the truth. Nia labele hamriik iha lia-loos. Because there is no truth in him. Tanba la iha lia-loos iha nia. When he speaks a lie, Bainhira nia ko'alia bosok, he speaks from his own resources. Nia ko'alia tuir ninia an rasik. For he is a liar Tanba nia mak bosok-teen. And the father of it. No lia-bosok nia aman. It's Jesus who was telling people Ida-ne'e Jesus maka fó-hatene ba ema. That the devil is the father of lies. Katak diabu ne'e maka aman ba lia-bosok hotu-hotu. And that is his nature. No ida-ne'e mak ninia natureza. And as I have said, Ida-ne'e mak ninia natureza, hanesan ha'u dehan ona. The life of many people is in danger because they believe in the lies of the devil. Ema barak ninia moris iha perigu nia laran tanba sira fiar ba diabu nia lia-bosok. Many families are in danger because they believe in the lies of the devil. Família barak iha perigu nia laran tanba sira fiar ba diabu nia lohi. Many people live in fear because they believe in the lies of the devil. Ema barak hela iha ta'uk nia laran tanba sira fiar ba diabu nia lohi. And the devil makes sure that he put lies in us. No diabu sempre nafatin tau, buat ta'uk iha ita-nia laran. So that we cannot know the truth of God. Atu nune'e ita labele hatene Na'i Maromak nia lia-loos. He knows when you know the truth of God, you will be free. Tanba nia hatene katak bainhira ita hatene lia-loos, ita sei sai livre. And that is why he always speaks lies in our lives. Tanba ne'e mak nia sempre koko atu ko'alia lia-bosok ou lohi ita iha ita-nia moris. So that we continue being his slaves. Atu nune'e ita kontinua sai atan ba nia. The first scripture in the book of Numbers has said, God cannot lie. Eskritura primeiru iha Númeru ohin dehan katak Na'i Maromak nia labele bosok. Because God is the father and author of all truth. Tanba Maromak maka aman ba lia-loos hotu-hotu. And the second one has said that the devil is father of lies. No ida eskritura segundu dehan katak diabu maka aman ba bosok. And today, I want to help you, my viewer. Entaun, ohin loron ha'u hakarak ajuda imi ita-boot sira. First of all, to know how the devil makes lies in us. Primeiru, hodi ita hatene oinsá, maneira oinsá diabu tau bosok iha ita-nia an. And see how we can overcome the lies of the devil. No haree oinsá ita bele ultrapasa ou manán diabu nia lohi. And I will start by saying there are many ways that Satan makes lies in us. No ha'u sei hahú dehan katak iha maneira barak ne'ebé diabu uza hodi lohi ita. But today I want us to look three common ways that Satan uses. Maibé ohin loron ha'u hakarak ita haree de'it ba maneira komún tolu ne'ebé maka nia sempre uza. One way Dalan ida mak that Satan lies unto us is through our past. Satanás bosok ou lohi ita liuhusi ita-nia pasadu. Our past lives. Ita-nia moris pasadu. The other way is through the situation. Ida segundu, dalan segundu, maneira segundu maka nia bosok ita liuhusi ita-nia situasaun. And then the other way is that he uses people to pass lies unto us. No ida maneira terseiru maka nia uza ema hodi fó lohi ba ita. And I want us to go through these three ways. No ha'u hakarak ita atu haree maneira tolu ne'e. And I believe this, after going through these three ways, your life will be blessed. No ha'u fiar liuhusi maneira, pontu tolu ne'e ne'ebé orsida ita sei aprende, ha'u fiar ita-boot sira-nia moris hetan bensaun. The first way we have seen is that Satan uses our past. Ida maneira primeiru ita haree ona ne'e maka diabu uza ita-nia pasadu. To lie unto us. Hodi bosok ba ita. And one of the way he deceives us is by showing us that our past life cannot change. Iha maneira primeiru, iha ne'ebé nia hatudu mai ita katak nia dehan, bosok ita, tau bosok ita-nia an maka nia dehan ita-nia moris pasadu ita labele mudansa, transformasaun. If our past was bad, it will continue to be bad. Nia fó hanoin, nia dehan katak se karik ita-nia moris pasadu ne'e aat, nia dehan ita-nia sei kontinua aat nafatin. If our past was sinful, we shall continue to be sinners. Se karik ita-nia pasadu ne'e sala-na'in, ita sei kontinua hodi moris nafatin iha sala nia laran. If our past was a destroyed life, it will continue to be destroyed. Se karik ita-nia pasadu ne'e destroy loos, ita sei kontinua, nia hatete ita sei kontinua destroy. If you are living a shamed life, it will continue to be a shameful life throughout. Se karik ita moris iha moe nia laran iha pasadu, nia dehan katak ita sei kontinua moris iha moe nia laran futuru mai tan. If my family is poor, it will continue to be poor. Depois nia lohi ita dehan se karik ha'u-nia família kiak, nia sei kontinua hodi kiak nafatin. If our family people do not go to university, do not become rich, are not blessed, that situation will continue. Se karik ha'u-nia família sira la bá eskola no la hetan, la sai riku no nafatin kiak, ida-ne'e situasaun ne'e sei kontinua nafatin. And even he deceived those people who are disabled. No to'o nia halakon ema sira ne'ebé maka la iha forsa. That if I'm born disabled, Ne'ebé maka la iha abilidade sira, se karik ha'u moris ho la iha abilidade. I cannot get the blessings of God. Ha'u labele hetan bensaun husi Na'i Maromak. I will remain a beggar throughout. Ha'u sei nafatin lakon. And so he uses our past to deceive us. Entaun, diabu uza ita-nia pasadu hodi halakon ita. But all those are the lies of the devil. Maibé ida-ne'e hotu diabu nia bosok. On the other hand, Iha parte seluk tan, God's truth Na'i Maromak nia lia-loos tells us hatete mai ita that if anybody, katak ema sé de'it, everybody, ema hotu-hotu, present himself unto God ne'ebé aprezenta lori nia an ba Na'i Maromak, and sets his life apart, no haketak ninia moris sees, he can be used by God for good purpose. Na'i Maromak sei uza ita-nia moris ba objetivu ne'ebé di'ak. My viewer, wherever you are, Ha'u-nia belun sira iha ne'ebé de'it imi, God can use you. Na'i Maromak bele mós uza ita-boot sira. God can change your past. Na'i Maromak bele muda, transforma ita-nia pasadu. God wants you just to have that mind that he can change your past. Na'i Maromak hakarak ita iha hanoin ida ne'ebé iha ita-nia hanoin katak Na'i Maromak bele muda ha'u-nia pasadu. And many people who know that God can change their past No ema hotu ne'ebé maka hatene katak Na'i Maromak bele muda sira-nia pasadu, have overcome the lies of the devil. Sira manán ona diabu nia lohuk. And they stop looking at their past and start looking on what God can do. No sira para hodi hateke ba sira-nia pasadu, no sira kontinua haree ba buat ne'ebé Na'i Maromak bele halo. And the good news is that we have heard God is not a liar. No novidades di'ak maka ita rona ona katak Na'i Maromak nia la'ós bosok. God is not like people. Maromak la'ós bosok-teen no la hanesan ho ema. When God tells you your life is going to change, he will change it. Se Na'i Maromak fó-hatene ba ita-boot dehan ita-nia moris sei iha transformasaun, nia sei halo transformasaun. Because he has power to transform you. Tanba nia iha forsa hodi transforma ita-boot. Nothing is hard to God. La iha buat ida ne'ebé difisil ba nia. Focus on your past. Keta hateke, keta fokus ba ita-nia pasadu. We have a God who can change your past. Ita iha Maromak ida ne'ebé bele transforma ita-nia pasadu. The many people we learn in the Bible, their past was not good. Ema barak ne'ebé ita aprende iha Bíblia sira-nia pasadu ne'e la'ós di'ak. But when they started looking unto God, Maibé bainhira sira hateke ba Na'i Maromak, God changed their story. Na'i Maromak transforma, muda sira-nia istória. It can also happen to you. Ida-ne'e mós bele akontese ba ita-boot. Because our God is not limited by your past. Tanba ita-nia Maromak ne'e la limitadu, la limita ho ita-nia pasadu. And then the other thing we are going to look No ida tan ne'ebé ita sei haree hamutuk, is that the devil also uses the situation maka diabu mós uza situasaun to pass his lies unto us. hodi fó ninia lohi ne'e ba ita. And he deceives our thinking. No nia halakon ita-nia hanoin sira. Especially when we are going through a difficult situation. Espesiál bainhira ita la'o, hasoru hela dezafiu difisil iha ita-nia moris. The devil is quick to point out unto your life, Diabu sei, unto you, diabu sei lalais hodi hatudu sai ba ita-boot that your life is in a danger. Katak nia sei fó-hatene ba ita katak ita-nia moris ne'e iha perigozu nia laran. And that situation cannot change. No nia fó-hatene katak situasaun ne'e sei labele transforma. But let me tell you, Maibé ha'u fó-hatene ba ita-boot sira, there is no situation which is hard to God. La iha situasaun ida ne'ebé maka difisil liu ba Maromak. And that is why the Bible says, Tanba ne'e maka Bíblia dehan, the children of God do not live on what they see. Na'i Maromak nia oan sira la'ós, la hela iha buat ne'ebé sira haree. They live on the promises of God. Sira hela iha Na'i Maromak nia promesa. Our life is not defined by our situation. Ita-nia moris la define husi ita-nia situasaun. But our life is defined by the promises of God. Maibé ita-nia moris ne'e define husi Na'i Maromak nia promesa. It doesn't matter whichever situation you are going through. Nia la preokupa ho situasaun saida de'it ne'ebé ita-boot hasoru hela. It matters, what matters is the truth of God in that situation. Buat ne'ebé loos maka Na'i Maromak iha situasaun ne'ebá. Even if you are going through a big danger, Mezmu ita la'o hasoru dezafius boot, the Bible says that God can deliver you from strong water and even from fire. Na'i Bíblia dehan katak Na'i Maromak bele liberta ita husi bee ne'ebé boot, tasi boot no ai-lakan boot. And this one we know because even there were people who were put in fire, others in den of lions, but God was able to help them. Ida-ne'e ita hatene duni katak tanba iha ema balun ne'ebé maka tau iha leaun nia fatin no balun iha ahi laran. Because all power belongs to God. Na'i Maromak salva sira tanba podér hotu-hotu Na'i Maromak nian. And he makes a way where seems to be no way. Nia halo dalan, nia loke dalan iha fatin ne'ebé maka ita haree la iha dalan ona. My viewer, even where you have reached to an end. Ha'u-nia belun sira, mezmu imi haree katak remata ona. It seems there is no sign of victory. Dala ruma imi haree hanesan la iha, labele manán ona. It seems all doors are locked. Dala ruma ita haree odamatan ou oportunidade hotu taka ona. La iha. Remember one thing. Hanoin buat ida. God is not limited by that situation. Na'i Maromak ne'e la limita ho situasaun hirak ne'e hotu. You are in a family Ita iha família. where things are not working. Iha buat hotu ne'ebé la la'o di'ak. The situation is not good. Iha situasaun ne'ebé mak la di'ak. There is no peace in the family. La iha pás iha ita-nia família. Remember, God is the author of peace. Hanoin katak Na'i Maromak mak na'in ba dame. God is able to give every situation peace. Na'i Maromak bele hodi fó pás ba situasaun saida de'it. God is able to overcome every situation in your family. Na'i Maromak bele hodi manán ultrapasa situasaun saida de'it iha ita-nia família. Maybe you are finding a job. Dala ruma ita buka hela servisu. And there is no signs of you getting a job. No la iha sinál ruma ne'ebé hatudu atu ita hetan servisu. Don't look at the situation. Labele haree ba situasaun. Look at the God who is able to overcome every situation. Haree ba Na'i Maromak ne'ebé maka bele hodi transforma. We are reminded of the children of Israel. Ita hanoin, hetan fila fali ema Israel sira. When they were coming out of Egypt, Bainhira sira sai husi Ejitu. there was no road on the Red Sea. Sira la iha dalan iha Tasi Mate. And the enemy is following them. No inimigu tuir hela sira. But when they looked unto God, Maibé bainhira sira hateke ba Na'i Maromak. God was able to make road on the sea. Na'i Maromak bele hodi loke dalan iha tasi klaran. God has not changed. Na'i Maromak nunka muda. He still have that love. Nia nafatin hanesan, domin hanesan ne'e. And he can change your situation. Nia mós bele muda ita-nia situasaun. Don't let Satan to lie to you through the situation. Keta husik diabu lori ita liuhusi ita-nia situasaun sira. Even if you are going through a great need, Mezmu ita hasoru hela situasaun ne'ebé ita iha presiza nia laran. You are going through a sickness. Ita hasoru dezafius moras. Or any form of suffering. Ou sofrimentu oioin. Remember that God is able to deliver you in that situation. Hanoin katak Na'i Maromak bele fó ba ita saida de'it iha situasaun ne'ebá. And then the third thing, No ida terseiru, Satan also passes his lies through false witnesses. Diabu mós fó ninia lohi ba ita liuhusi sasin falsu sira. He uses people to pass lies unto you. Nia uza ema seluk, ema hodi fó bosok ba ita, lohi ba ita. And many people, their life have been stuck. No ema barak sira-nia moris ne'e nafatin iha fatin ida de'it. Because they listen to people more than God. Tanba sira rona ba ema liu duké rona ba Maromak. There are people who have given them false hope. Iha ema balun ne'ebé maka fó ona ba sira esperansa ne'ebé bosok. There are people who have shown them they cannot make it. Iha ema balun ne'ebé maka hatudu ona ba sira katak sira labele halo ida-ne'e. But we have a God who shows us that all time we are able to make it. Maibé iha ita iha Maromak ne'ebé hatudu mai ita katak tempu saida de'it ita bele halo ida-ne'e. Because our God is good. Tanba ita-nia Maromak ne'e di'ak. And our God is willing to see that everybody has good life. No ita-nia Maromak ne'e bele haree katak ema hotu-hotu sei iha moris di'ak. And so it is good to listen to what God is saying. Entaun ne'e di'ak hodi ita rona ba buat ne'ebé Na'i ko'alia. And avoid the lies of people. No hasees an husi ema nia lohi, ema nia bosok sira. Our friends, sometimes are our enemies. Dala ruma ita-nia kolega sira, dala ruma ita-nia inimigu. They talk to us things which are not in line with the will of God. Sira fó-hatene ba ita buat ruma ne'ebé maka la tuir Na'i Maromak nia hakarak. They show you, you cannot progress, you cannot go forward. Sira hatudu mai ita, ou sira dehan katak ita labele buras, ita sei labele ba oin. Even in our salvation, Até iha ita-nia moris salvasaun. They show us we cannot overcome the devil. Sira hatudu mai ita, sira dehan katak ita labele manán diabu. In our ministry, Iha ita-nia ministériu. They talk like the people who talked to Nehemiah. Sira fó-hatene ba ita hanesan ema ko'alia ba Nehemiah iha tempu antigu. And they despised the work of Nehemiah. Depois sira halo Nehemiah nia servisu, hapara Nehemiah nia servisu. But it is good Maibé ne'e di'ak to avoid the lies of people at all means. Hodi hasees an husi ema sira-nia lohi. And look at a good God. No hodi hateke ba Maromak ida ne'ebé who is ready to bless you, ne'ebé prontu atu abensoa ita. Who is ready to open doors for you, Ne'ebé prontu atu loke odamatan ba ita. Who is ready to bless your family, Ne'ebé prontu atu abensoa ita-nia família sira. Who is ready to do great miracles in your life. Ne'ebé prontu atu halo milagre boot sira iha ita-nia moris. A God who is ready to heal you. No Maromak ida ne'ebé prontu atu kura ita. A God who is ready to overcome all the work of the devil in your life. No Maromak ida ne'ebé maka prontu hodi manán diabu nia servisu iha ita-nia moris. How can we overcome the lies of the devil? Oinsá ita bele manán ou ultrapasa diabu nia lohi? Let us look at three ways. Mai ita haree ba maneira tolu. One Primeiru, is trusting in God. Ida maka tau fiar iha Na'i Maromak. Putting all our heart and our mind unto the promises of God. Tau ita-nia fuan no ita-nia hanoin hotu iha Na'i Maromak nia promesa. If you want to avoid the lies of the devil, Se karik ita hakarak hasees an husi diabu nia lohi, let the word of God be your guidance. Husik Na'i Maromak nia liafuan maka guide ita, dirije ita. Don't look at what people say. Keta haree ba buat ne'ebé mak ko'alia. Listen at what the word of God says. Rona ba buat Na'i Maromak nia liafuan ne'ebé nia hateten. What is the Bible saying about your life? Buat saida maka Bíblia ko'alia kona-ba ita-nia moris? What is the Bible saying about your situation? Saida maka Bíblia ko'alia kona-ba ita-nia situasaun? What is the Bible saying about your future? Saida maka Bíblia ko'alia kona-ba ita-nia futuru? And the word of God is good. No Na'i Maromak nia liafuan ne'e di'ak. Because when God sends his word, Tanba bainhira Na'i Maromak haruka ninia liafuan, it cannot go back to him without doing the work it is sent to do. Nia liafuan ne'e sei la fila fali ba nia ho mamuk de'it, nia sei halo buat ruma hodi depois nia fila. So if God sends his word to make you great, Se karik Na'i Maromak, entaun se Na'i Maromak haruka ninia liafuan mai ita hodi halo ita sai boot, it must make you great. Nia sei halo ita sai boot duni. It doesn't matter what people are saying. Nia la preokupa ho buat ne'ebé mak sei ko'alia. If God has sent his word to bless your family, Se karik Na'i Maromak manda mai nia liafuan hodi abensoa ita-nia família, it doesn't matter how the past history has been. Ida-ne'e la preokupa ho ita-nia istória pasadu ne'e oinsá. You must be blessed. Ita tenke hetan bensaun duni. Your family must be blessed. Ita-nia família tenke hetan bensaun duni. If God sends a word of victory unto your life, Se karik Na'i Maromak manda liafuan manán ba ita-nia moris, you must be victorious. Ita sei sai manán-na'in. It doesn't matter how the situation is. Nia la preokupa situasaun ne'e oinsá. And my viewer, No ha'u-nia belun sira, start looking at the word of God. Komesa hateke ba Na'i Maromak nia liafuan. Don't look at your situation. Keta hateke haree ba ita-nia situasaun. God has power to change your situation. Na'i Maromak iha podér, iha forsa hodi transforma ita-nia situasaun. Look how your situation is related to the word of God. Haree ita, oinsá ita-nia situasaun ne'e relata ba ita Maromak nia liafuan. David in the book of Psalms says, David iha livru Salmos nia hateten, "Blessed are those who trust in the word of God." Bensaun ba ema ne'ebé maka tau fiar iha Na'i Maromak nia liafuan. And they meditate on that word day and night. No sira medita liafuan ne'e loron no kalan. Whatever they do, Saida de'it ne'ebé sira halo, they must prosper. Sira sei hetan susesu. Because the word of God is power. Tanba Na'i Maromak nia liafuan ne'e podér. My viewer, Ha'u-nia belun sira, let you be led by the word of God. Husik ita Na'i Maromak nia liafuan mak lidera ita-boot. And things will never be the same again. No buat hotu sei la sai hanesan tan. And then the second thing, No ida segundu, let our life be full of the Holy Spirit. Husik ita-nia moris sei nakonu ho Espíritu Santu. Jesus, when he was going to heaven, Jesus bainhira nia fila fali ba lalehan, he said, "I will not leave you like orphans. Nia dehan ha'u sei la husik imi hanesan oan-kiak. I will leave you with the Holy Spirit." Ha'u sei husik imi ho Espíritu Santu. And when he comes, No bainhira nia mai, he will reveal all the truth unto you. Nia sei fó-hatene ho lia-loos hotu ba ita-boot sira. My dear viewer, Ha'u-nia belun sira, there is a truth that the Holy Spirit wants to reveal about your life, Iha lia-loos ne'ebé Espíritu Santu hakarak enxe ba ita-nia, about your family, ba ita-nia família, about your ministry, kona-ba ita-nia ministériu, about your situation. Kona-ba ita-nia situasaun. And it is that truth that will overcome the lies of the devil. No lia-loos ida-ne'e maka sei manán diabu nia lohi. And your life needs all the truth to overcome the lies of the devil. No ita-nia moris presiza lia-loos hotu hodi manán diabu nia lohi. All the truth in your mind. Lia-loos hotu iha ita-nia hanoin. All the truth in your life. Lia-loos hotu iha ita-nia All the truth in in your situation. Lia-loos hotu iha ita-nia. All the truth when people come to make lies unto you. Lia-loos hotu bainhira ema mai hodi koko atu lohi ita. So let us desire to walk a life full of the Holy Spirit. Entaun mai ita hakarak hodi la'o tuir Na'i Maromak nia Espíritu Santu. And let us not make the Holy Spirit angry by sinning. No mai ita labele halo Espíritu Santu sai hirus. Husi halo sala. So that he is always ready to reveal truth unto us. Atu nia nafatin prontu hodi fó ba ita lia-loos ne'e. And then the third thing, No ida terseiru, we have learned that the devil uses people to pass lies unto us. Ita aprende ona katak diabu uza ema hodi fó ba ita lohi. And it is good to have the Holy Spirit. No ida-ne'e di'ak hodi ita iha Espíritu Santu. The Bible says in Romans 8 verse 16 Bíblia dehan iha Roma kapítulu 8 versu 16. that the Holy Spirit together with our spirit Tanba katak Espíritu Santu hamutuk ho ita-nia espíritu bears witness sei fó fuan that we are the children of God. Fó fuan katak ita mak Maromak nia oan. And if we are the children of God, No se karik ita mak Maromak nia oan, we are also heirs, inheritors. We shall inherit God. No ita mós iha, what? We shall get the blessings of God. No ita mós sei simu liman rohan ho bensaun husi Na'i Maromak. Just like the father leaves inheritance to his children. Hanesan aman ida husik ninia liman rohan ba nia oan sira. Just as the children enjoy the blessings of the father, Hanesan ho ema oan sira enjoy ou goza bensaun husi ninia aman. The Holy Spirit comforts our spirit Espíritu Santu mai ho hamutuk ho ita-nia espíritu by pointing unto us the blessings that belong unto us. Hodi hatudu mai ita, fó-hatene mai ita bensaun ne'ebé mak sai ita-nian. And so this one helps. Entaun ida-ne'e ajuda ita. Because as people come to you with false witness, Tanba bainhira ema mai no lori sasin falsu, you have the Holy Spirit who is producing the true witness in you. Ita iha Espíritu Santu ne'ebé maka prodús sasin loos iha ita-nia laran. When people come and show you you cannot be blessed, Bainhira ema mai no hatudu ba ita katak ita labele hetan bensaun, there is a Holy Spirit inside you showing you your blessings. Iha Espíritu Santu iha ita-nia laran ne'ebé sei hatudu ba ita katak ita sei simu bensaun duni. If people comes and show your life is defeated, No se karik ema mai no hatudu dehan katak ita-nia moris sei lakon de'it, you are able to overcome those lies of the devil. Ita bele hodi manán diabu nia lohi sira-ne'e. Because there is a Holy Spirit who is showing you your victory in Jesus Christ. Iha Espíritu Santu ne'ebé mak hatudu ba ita ita-nia manán iha Kristu Jesus. And we are told in the book of Corinthians No Bíblia hateten ba ita iha livru Korintus that things which have not been heard, katak buat ne'ebé seidauk haree, seidauk iha liman, things which have not been seen, buat hotu ne'ebé seidauk haree, things which have not been meditated by any heart, buat hotu ne'ebé maka ita-nia fuan ema seidauk medita kona-ba ne'e, are the things that God has kept to those who love him. Ida-ne'e maka buat hotu ne'ebé Na'i Maromak rai ona hodi atu fó ba ema ne'ebé maka hadomi nia. And the Holy Spirit reveals these blessings unto you. No Espíritu Santu sei hatudu buat bensaun ida-ne'e hotu ba ita. My viewer, wherever you are, Ha'u-nia belun sira ne'ebé imi iha, there are great blessings from God. Iha bensaun boot husi Na'i Maromak. There are great blessings to your family. Iha bensaun boot ba ita-nia família. There are great blessings to your personal life. Iha bensaun boot ba ita-nia moris pesoál. And when you make the Holy Spirit your witness, No bainhira ita halo Espíritu Santu sai ita-nia sasin, He will always be revealing your tomorrow. Nia sei nafatin hanesan ita kona-ba loron aban. And you will be able to overcome the lies of false witnesses. No ita sei iha bele hodi manán lia bosok hotu sasin. This is a great blessing. Entaun ida-ne'e bensaun ne'ebé. Many have been discouraged by people. Ema barak sira deskorajen husi ema. But this is the right time to let the Holy Spirit point to you the blessings of God in your life. Agora maka tempu ne'ebé loos hodi husik Espíritu Santu hatudu ba ita bensaun ne'ebé husi Na'i Maromak. And the biggest strength we can have is the strength that comes from inside. No forsa loos, forsa ne'ebé boot ne'ebé ita bele hetan maka forsa ne'ebé mai husi laran. Because it is able to resist all the lies outside. Tanba forsa husi laran ne'e nia bele hodi kontra lia bosok hotu husi liur. So that is the message for today, my viewer. Entaun ida-ne'e mak mensajen ba loron nian, belun. Don't let your life be led by the lies of the devil. Keta husik ita-nia moris dirije fali husi lia, diabu nia lia lohi sira. But look Maibé haree at the truth of God to overcome all the lies. Maibé hateke ba Na'i Maromak nia lia loos hodi manán lohi. Look at what the word of God says about your life. Hateke ba lia Maromak nia liafuan ne'ebé ko'alia kona-ba ita-nia moris. And trust and obey that word. No fiar no obedese ba liafuan ne'e. Let us listen at the convictions of the Holy Spirit. Mai ita rona ba Espíritu Santu nia konvinsaun iha ita-nia laran. So that the convictions of our past and false witness cannot lead us to falsehood. Atu nune'e lia-bosok husi ita-nia pasadu no husi sasin falsu sira labele halakon ita. Oh, let us make the Holy Spirit our greatest friend. Mai ita halo Espíritu Santu sai ita-nia belun di'ak. Day by day, Loron ba loron. Week by week, Semana ba semana. Month by month, Fulan ba fulan. Year by year, Tinan ba tinan. All the days of our life, Ita-nia moris tomak. So that we can have a strong inside testimony of the Holy Spirit. Atu nune'e ita bele iha sasin forsa ne'ebé iha ita-nia laran. And that way we are going to overcome all the lies of the devil. Ho dalan ida-ne'e ita sei manán diabu nia lohi hotu. My dear few, I would like to pray with you. Ha'u-nia belun sira, ha'u hakarak halo orasaun ho ita-boot sira. And I trust God will come through your life. No ha'u fiar Na'i Maromak sei bá iha ita-boot sira-nia moris. And you will overcome the lies of the devil. No ita sei manán diabu nia lohi sira. Let us pray. Mai ita halo orasaun. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu, Aman, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Because of the sharing of today. Ba ita-nia liafuan ohin loron. Oh God, I thank you because of this powerful word. Aman, ami agradese ba Ita-Boot nia liafuan forsa ne'e. From the Bible. Husi Bíblia. That God, you cannot lie. Katak Ita-Boot nunka mais bosok. And so, Jehovah God, I pray you help my viewer to trust in you. Ami-nia Aman iha lalehan, husu atu Ita-Boot ajuda ami-nia belun sira atu tau sira-nia fiar iha Ita-Boot. To trust in your word. Atu fiar iha Ita-Boot nia liafuan. To walk with the Holy Spirit. Atu la'o hamutuk ho Espíritu Santu. So that all the truth can be revealed unto him. Atu lia-loos hotu bele iha sira-nia laran. And so that my viewer can be able to overcome all the lies of the devil. Atu ami-nia belun sira bele manán diabu nia lohi hotu. The lies that come from our past lives. Lohi bosok hotu husi ami-nia pasadu. The lies that come from the situation. Bosok hotu husi ami-nia situasaun. The lies that come from false witnesses. Bosok hotu husi ami-nia sasin, ema ne'ebé sasin falsu sira. And so that in his life he can become victorious through Jesus Christ. Atu nune'e sira-nia moris sei bele sai manán-na'in liuhusi Kristu. Who is the truth? Ne'ebé maka loos. And when we know the truth, No bainhira ami hatene lia-loos, this truth sets us free. Lia-loos ne'e sei halo ami sai livre. So let this truth set my viewer free. Entaun husik lia-loos ne'e halo ami-nia belun sira sai livre. And overcome all the lies of the devil. No manán diabu nia lohi hotu. In Jesus' name, Hodi Jesus nia naran, we pray and believe. Ami halo orasaun no fiar. Amen. Amen. Yeah, that is the sharing for today, my viewer. Entaun belun sira, ida-ne'e mak fahe ba loron ohin nian. And thank you for having your time together with us. Ami agradese hodi gasta ita-boot sira-nia tempu hamutuk ho ami. Tune in next week. Bainhira iha semana oin mai. Same time. Oras hanesan. Same place. Fatin hanesan. And to get the blessing of hope from the sharing. Hodi hetan bensaun kona-ba esperansa husi ita-nia fahe. You can also follow us in Facebook. Ita-boot sira mós bele tuir ami-nia pájina iha Facebook. And TikTok. No ami-nia, ita tenke TikTok. As CITAM Timor-Leste. Page CITAM Timor-Leste. God bless you all. Maromak fó bensaun ba ita-boot. Amen, amen. Amen.